Na guda deh. Watée sidroe leupah teuga iplueng. Dudoe watée lam peusaingan sabe tinggai likot. Dudoe pareksa teuk pakon. Rupa jih tinggai likot ijih na guda inong, guda inong lam kawan. Ya, guda inong lam kawan. Jadi likot guda inong keudroe jih teutap ai teuplung keu lé. Keuneuk pot peujuangan ni. Nyan saja lah ulée. Oh, pajan maju jih. Tapi itingut kaplok lé ukeue han jih meuteungoh keuneuk pot. Memang na pernah meunang ibarat guda agam mandum-mandum. Meunan si uroe nyoe, teuh aneuk muda teuh macam keucanduan jih. Keucanduan, mulai keucanduan game, keucanduan tayangan media sosial, keucanduan narkoba. Bék pike hana bahaya, ya. Nyan bak ureuëng ka candu ngon game. Nyan trok ngon tuha geucandu beuh. Nyan hana geuseumike peumaju nanggroe nyan. Nyan bak jih taharap peumaju nanggroe, kon nyan seumike, nyan mai sakét tuwoe laloi ngon game. Singoh tapeukawen jeuet keu lakoe, peurumoh sakét tuwoe laloi ngon game, hana ipike kiban cara tapeuubat peurumoh. Hana péng, ha, hana aju hana péng. Pakon hana kapeuubat peurumoh ka hana péng keu. Jadi main game nyoe keudroe jih. Keujih droe dari inong piléh ju lakoe nyang kuat main game, preh teutiek ni inan tengah. Jeuet keu lakoe han jeuet. Meunan cit peurumoh. Lagée nyan cit. Di rumoh meuseuk kapuek lagée rumoh Dracula. Lalée ngon medsos keudroe. Lamari ka jatoh bajée sumpai. Dipeugah hana watée pane lalée ngon medsos, chatting, chatting. Aneuk kamoe idong ideh. Huköm beubahaya. Ngon nyan tapeumaju nanggroe, hana teumike nyoe peue tapeubuet nyoe, kiban tapeubuet nyan, lampôh nyan, paya nyan, peue jeuet tapeugah keu kolam renang. Nyan hana teumike jih, game. Meunan nyang candu narkoba. Keuneulheueh buet tanyoe meunyoe nanggroe nyoe hana gét, peureuséh lagée aneuk manok, lagée manok toh aneuk lam umpung ceurapée. Tanyoe toh-toh ceurapée tukang pajoh-pajoh. Iya kan? Hai ka geupeugah lé Nabi, bék tapike nyan beutôi-beutôi aneuk geutanyoe. Anak itu jadi musuh, salah-salah. Barokon tapeugét, tapeugét pintoe beugét, tapeugét kunci beugét, mangat bék itamong pancuri, dudoe kon. I rumoh lahé pancuri. Kiban takunci pintoe? Hai pakon lahé pancuri, ka keunong narkoba. Taneuk bangun hana lé kompor. Ih, hana jak teumike, nyang peunteng beuna ngon bloe watée nyan. Ka na ngon magun tanyoe hana teumike, kompor ipeubloe. Padi-padi nyang lagot. Taneuk peuék ié ka hana lé sanjôk. Sapeue sanjôk aneuk teuh. Pakon ka keunong narkoba. Cocok meunan. Jeuet lagée nyan. Ha, maka uroe nyoe beudôh. Kompak, peugét training aneuk muda nyoe beusukses, mampu bersaing, bék jeuet keu sasaran, sasaran musoh. Cara jajah uroe nyoe hana lé mé teuntra ngon budé, Teungku. Peubangai ureuëng, peulaloe ureuëng, bék iteumé uroh nanggroe ideh. Boh itanyoe pajan tapike keu maju nanggroe, i rumoh teuh gadoh-gadoh kompor. Gadoh tanyoe. Banyak ka batée pikeran maju gampông, peue maju gampông, ikai kompor ka gadoh. Tak susah ku gadoh. Hai, dah teumé tiga tayang. Ya kan? Makanya ka hana cara. Dunia pendidikan pih hanya peucarông ureuëng, kon peugét ureuëng. UN, asai nyang teuga mafai lewat, nyang hana jeuet mafai hana lewat. Ada beubrok akai, asai teuga mafai. Dudoe meutapeucarông teu ureuëng brok akai. Dudoe meujeuet keu peumimpin, jeuet keu nyoe, jeuet keu jih, nyang keu jih tukang uroe dan keudroe, carông-carông pih akai brok. Na bahaya. Babi memang berbahaya, tapi manusia yang seperti babi jauh lebih berbahaya. Maka hana yot keu bui biasa nyan, hana peue yot. Tapageue beugét, hai tu'oh tamong lé. Ci nyoe ureuëng lé bui ngon peue taneuk pageue. Carông jih. Lé meunan teusat. Itu meungeut pih carông, dumpeue carông jih hana tathèe dari peungeut. Kok jai lasat. Islam tidak seperti itu. Maka perlu kembali kepada konsep Islam. Peue sabe tabaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh adalah pada kamu, pada Rasulullah, ikutan yang baik. Kan peue makna jih? Bagaimana konsep mendidik Rasulullah? Bagaimana konsep memperbaiki kehidupan di Rasulullah? Bagaimana konsep membangun rumah tangga seperti rumahku, syurgaku? Pakiban fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.